Hai guys, aku akan buat video mukbang lagi. Di sini aku buat video mukbang rujak. Rujak ini eh, berisi buah apa? Mangga dan bengkuang. Ini lumayan banyak guys ya. Tapi bumbunya di sini aku pisah. Ini dia bumbunya. Udah tersediain. Ini selera aku guys. Eh, aku pisah bumbunya biar tambah estetik asik. Di sini juga aku juga punya air es atau es batu. Mantap ini guys. Aku buka dulu bumbunya ya. Iya. Baunya guys. Ini bumbunya bumbu kuah pindang ya guys. Isi cuka. Mantap. Langsung aja aku tuangin di sini. Berlimpah ruah guys. Aku giniin cabenya dulu ya. Ini guys tampilannya guys. Kuahnya banyak sekali. Mangganya banyak dan cabenya lumayan. Ini pasti pedas banget guys. Sebelum aku mulai makan, aku baca doa dulu. Makan guys. Baru suapan pertama udah kerasa pedasnya guys. Enak banget guys. Mangga mentahnya sangat asam. Bengkuangnya juga lumayan kriuknya guys. Aku lap keringat dulu guys ya. Kuahnya banyak kali guys. Ini banyak kali. Mantap nih guys. Pedas. Mantap air esnya.
Pedasnya nampol guys. Bengkuangnya kerasa banget guys, dicampur sama bumbunya yang asam-asam kecut gitu, gimana guys, mantap sekali. Nikmat banget guys, air esnya mantap. Ini mangga guys. Cabai ya guys. Kita seruput ya. Sampai saya keluar keringat semua guys ya. Bagaimana guys? Mantap nggak? Silahkan coba di rumah guys. Ini rekomen. Rujak kuah pindang isi cuka. Mantap. Terima kasih sudah menonton video saya. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.